Gewn ni addoli Duw, gewn ni offrymu'n haddoliad. A mae'r nefoedd yn adrodd gogoniant Duw a'r ffurfafen yn mynegu gwaith ei ddwylo. Byddai'r geiriau ein genau yn dderbyniol gennyt a myfyrdod ein calonau yn gymeradwy i ti o arglwydd ein craig a'n prynwr gweddiwn. Duw ein gwaredwr, na ni yw dy blant. Dduw ein brenin, talwn i ti ein gwrogedd. Dduw ein barnwr, cyffeswn i ti ein pechodau. Dduw ein tad, gorfoleddwn yn dy gariad. Dduw ein Duw, mawr ygwn di, oherwydd bod y cread yn llawn o thogoniant. Yn ein haddoliad heddiw, boen i'n genau dyfoli, i'n myfyrdodau dyfawrygu, ac i'n bywydau fynegu dy gariad, trwy Grist ein harglwydd. Amen. A'n hymau cyntaf bore yma, 39 allan o ganeuon ffydd o caned pawb o bedwar ban y byd, fy new am rhi. Rhi uchel nid yw'r nef i eilio i foliant ef. Rhi isel nid yw'r llawr i chwyddo'r moliant mawr. 39. Wrth droi at yr ysgrythurau, dau ddarlleniad y bore yma, cyntaf o'r Hen Testament, llyfr Salmau, salm cyfarwydd, yr 8fed salm. Arglwydd ein yw'r ni, mor ardderchog yw'r enw ar yr holl ddeiar. Ar hwnna sodais dy ogoniant i'w chynefoedd. O enau plant bychain a rhai yn signo a perais nerth, o achos dylynion i ostegu y gelyn a'r ymddialydd. Pan edrychoi ar y nefoedd, gwaith dyfysedd, y lloer a'r ser a rhai o'r deiniaist. Pa beth yw dyn, i ti yw gofio, a mab dyn i ti ymweled ag ef. Canis gwneithos ef ychydig isna'r yngylion, ac a'i coronaist ag ogoniant ac a harddwch. Gwneithos iddo arglwyddiaethu ar weithredoedd dy ddwylo. Gosodaist bob peth dan ei draed ef. Defaid y gychen oll ac anifeiliad y maes hefyd, ehediad y nefoedd a physgod y môr, ac y sydd yn tromwyo llwybrau y moroedd. Arglwydd ein yw'r, mor ardderchog yw'r enw ar yr holl ddeiar. Ac yna, gan roi at y Testament Newydd, ar Efengylau, yr Efengyl yn olyg ar 6 bennod dameg cyfarwydd Iesu ynghylch tir adeiladwyd ar graig a'r tir adeiladwyd ar dywod. Pam yr ydych chi'n galw arglwydd arnaf, a heb wneud yr hyn yr wyf yn ei ofyn. Pob un sy'n dod ataf ac yn gwrando ar fy ngeiriau ac yn ei gwneud. Dangosaf i chi i bwy mae'n debyg. A mae'n debyg i ddyn a adeiladodd di a chloddio yn ddwfn
a gosod sylfaen ar y graig. A phan ddaeth llifogydd, ffrwydrodd yr afon yn erbyn y tŷ hwnnw, ond ni allodd ei syflid, gan iddo gael ei adeiladu yn gadarn. Ond mae'r sawl sy'n clywed ond heb wneud. Yn debyg i rywun adeiladodd dŷ ar bridd, heb sylfaen. Ffrwydrodd yr afon yn ei erbyn, a chwalodd y tŷ hwnnw ar unwaith. A dirfawr fu ei gwymp. Dyfennydd o'r darlleniadau y bore yma. A'n hemyn nesaf 354, cyd-uned trigolion y ddeiar i gyd mewn sain o glodforedd i brynwr byd, o'r dirion ei gariad at holl ddynol ryw, troseddwyr a eilw i ddychwelyd a byw. 354. Gawn ni ffrymyn gweddiau fel eglwys y bore yma, ac mi fydd y gweddiau'n dilyn y patrwm y welwch chi ar eich sgrin. Gawn ni ffrymyn gweddiau, gweddiwn. Yn gyntaf oll, offrymwn i Dduw ein moliant, gan i gydnabod ef yn greawdwr, yn arglwydd y bydysawd. Y grym a'r person sydd y tu ôl i bob dim a gallwn ni weld a'i ddirnad yn y byd, ac ef hefyd fel ffynhonnell, bywyd, tyfiant a chreadigaeth. A'r pethau hynny nad ydym yn ei deall na'i gweld. Yr un sydd wedi ein gosod ni mewn lle arbennig ar amser penodol. Yr un sydd yn dal treigl y tymhorau yn ei ddwylo. Yr un sydd yn caniatáu i'r byd i droi ar ei hechel. A'r Duw sydd yn rhoi i ni y tymhorau yn ei tro. Offrymwn yr hyn sy'n ddyledus i'n Duw. Offrymwn iddo dyletswydd ein haddoliad. Gan roi ato ar y dydd cyntaf o'r wythnos. Cofiwn am atgyfodiad Iesu ar y trydydd dydd. A rôl yr eglwys byth oddi ar hynny, o gynnig moliant i'w gwaredwr. Cyfaddefwn a chyffeswn ein gwendidau, ein methiannau, ein pechodau. Y pethau hynny yn ein bywydau ni sydd yn groes i ewyllus ein harglwydd ar ein cyfer. Ein gweithredoedd, ein geiriau, a'r holl bethau hynny sydd yn amharu ar ein perthynas â'n Duw a gyda phobl eraill.
Derbyniwn eiriau, gorllyngdod ein harglwydd ewch mewn tangnefedd. Gan lawenhau felly yn ein mabwysiad fel plant i ddiw. Gwyddiwn dros yr eglwys, diolchwn am ein lle ynddi, am freintiau ein mabwysiad trwy ein bedydd, offrymon ein hyddoliad gyda'r eglwys fyd-eang, yn ymwybodol ein bod ni yn troi at ein Duw yn cwmni miloedd nad ydym yn ei gweld, ond yn rhannu gyda nhw, undod trwy wyrth yr ysbryd glân. A'r ysbryd glân wedi arwain yr eglwys i bob gwirionedd newydd dros y canrifoedd, ac yn ein dyddiau ni yn gweithio gan ein tynnu at ein gilydd, gan agor ein meddyliau i wirioneddau newydd, gwyddiwn dros ein bywyd a'n hoddoliad yn Eglwys y Crwys. Cofiwn am ein brodyr a chwiorydd yn eglwysi eraill y ddinas hon. Ac yn ehangach, gwyddiwn dros ein henwad. Ac fe wyddiwn dros lais proffwydol yr eglwys sy'n cenhedlaeth ni. Fel y gall yr eglwys datgan un cenhedlaeth ni mae fel hyn y dywed yr arglwydd. Offrymwn ein gwyddiau dros y byd, ac yn ymwybodol o'r sefyllfa ansefydlog sydd ar hyn o bryd rhwng Rwsia a'r Wcráin, gwyddiwn dros bob un sydd ynghlwm mewn unrhyw ffordd a'r sefyllfa yno. A rhai sydd yn byw gydag ofn, a rhai sydd yn byw gydag ansicrwydd. Gwyddiwn dros arweinwyr y gwledydd, a phob un sydd yn byw yn gyson yng ngoleuni cyhoeddusrwydd. Gan ein gwlad, y penwythnos yma, diolchwn am 70 mlynedd o ei aresgyniad y Frenhines i'r orsedd a'i chyfraniad i fywyd y Deyrnas Unedig a'r eglwys yn ein gwlad. Dros ein cymdeithas, dros y bobl yn ni'n ymwneud yn o ddydd i ddydd, dros y rhai sydd yn torri ar draws ein llwybrau, a'i gofidiau, a'i gofalon, o bosib ond yn wybyddus i'n Duw. Cofion am y rhai yn ein cymdeithas sydd yn fyr o'r pethau hynny i ni cymryd mor ganiataol yn foreol. Sicrwydd, gwaith, gwres, bwyd, cwmni, a'r cysuron eraill a ddaw trwy ofal pobl eraill. Parhawn ni ddiolch i Dduw am waith pob un sydd yn gweithio ym meysydd gwyddoniaeth, iechyd a meddygaeth. A rhai sydd yn dal i ddygymod ag effeithiau y pandemig. Pob un sydd yn cyfrannu at les eraill yn y cymdeithas. Gwyddiwn dros anghenion, ein teuluoedd, ein cymdogaethau, a'r bobl hynny sydd yn rhannu ein lle yn y gweithle, dros bob un sydd yn byw gyda iselder, diffyg ystyr, yn gweld ei bywydau'n ddibwrpas ac yn ddinod. Dros anghenion teuluoedd, ac fe wyddiwn am bob un sydd yn dylanwadu ar blant a phobl ifanc, o fewn eu teuluoedd, o fewn eu hysgolion, o fewn eu eglwysi. Anghenion arbennig yr hen a'r unig. A rhai sydd yn cario beichiau na wyr neb arall amdanynt.
Cofion fel y daeth Iesu at ei ddisgyblion yn ystod ei horiau mwyaf tywyll. Ac offro mae'n gweddiau dros bob un sydd yn profi tywyllwch o unrhyw fath. Tywyllwch poen, tywyllwch unigrwydd, tywyllwch digartrefedd, tywyllwch diweithdra, neu tywyllwch dyfodol ansicr. Offro mae'n gweddiau distaw personol, gan gofio ein dyled swyddau at eraill, gan gofio y pethau sydd yn ein haros yn yr wythnos a ddaw. Offro mae'n gweddiau personol o ddiolch, ac fe unwn y gweddiau hynny gyda gweddiau'r eglwys ym mhob man ac ym mhob oes. Llawen hawn yng nghymyn y bysaint, a'r rhai aeth o'n blaen ni mewn ffydd. Ac cwmwl tystion hynny sydd yn rhan o'n haddoliad ym mhob man ac ym mhob oes. I pererindod ar y ddaear wedi gorffen a'i gwaith ar ben, a'i gweledigaeth ohono ti bellach yn weledigaeth eglur. Gan lawen hau yn ei cwmni a'i presenoldeb, offro mwyn gweddiau, ac wnawn hynny gan weddio'r geiriau ar y ffurf a roddodd Crist i'w ddisgyblion cyntaf. Ein tad, ar hwnnwyd yn y nefoedd. Sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Gyrwy'n ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eis eiddo ti o'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Yn enw Duw, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Y darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, darlun a 2D, ti ar y graig a'r ti ar y tywod. Mae'n siŵr bod chi gyd yn cofio unau yn yr ysgol neu yn yr ysgol Sul, gweld y lluniau neu o bosib wneud y modelau bach hynny o di yng ngwlad Palestina. A pethau bach na sydd yn edrych fel bocs esgidiau. To isel, llorweddol, fflat, a grisiau neu stepiau yn mynd i fyny ar ochr draw, ar ochr y tu allan i'r tŷ. Ac dyw tai fel yna ddim wedi newid fawr o gwbl dros y canrifoedd. Os ewch chi'r dwyrain canol, mi welwch chi, os nad yn y dinasoedd, yn sicr yn y maes trefi, tai sydd wedi cael ei adeiladu yn yr un ffordd. Bethau digon syml, a pobl yn byw yn yr un ffordd ac oedden nhw o bosib blynyddoedd, canrifoedd maith yn ôl yn rhai o wledydd cynnes y dwyrain canol. Bellach, mae'n siŵr bod yna eriel teledu ar y to, a'r golch yn sychu ar y to. Ond yn ei hanfod, y tai yna, i ni gyd yn gallu i ddychmygu, i gweld, wedi cael ei gwneud o bridd, gwiail, cerrig, a'r pethau hynny yn sychu yn gyflym yn yr haul. Iesu yn ôl i arfer yn gallu pwyntio at bethau cyfarwydd felly. A mae'r Iesu yn rhoi'r dameg fe i ni gyd mor gyfarwydd â hi ynglyn â'r tŷ ar y graig a'r tŷ ar y tywod. Mae gennych chi 2D sy'n edrych o'r tu allan am hwnni yn union yr un fath. Yr un to fflat, yr un grisiau i fyny yr ochr. Ergyd y ddameg, a mi fydde gwrandawyr cynta'r Iesu yn deall ergyd y ddameg yn eitha rhwydd, yw bod Iesu mynd allan o'i ffordd i gyfeirio at y tai yma, i sôn bod nhw'n edrych, neu yn edrych yr un peth o'r tu allan, ond mae'n mynd allan o'r ffordd i weid bod un adeiladydd wedi cymryd trafferth wrth sicrhau y sylfaen. Beth oedd tu ôl i hynny? Wel, mae'r un peth yn wir yn yr dwyrain canol heddi. Mae gennych chi'r tywod, a'r cemân gerrig, y siel os mynwch chi. Er mwyn cyrraedd
y graig o dan y tywod, o dan y siel yna. Yn fwy aml na pheidio, mae rhaid i chi gloddio 2 neu 3 metr lawr cyn eich bod chi yn cyrraedd wyneb y graig. Felly, ergyd y ddameg, a hyn sy'n tu ôl i eiriau'r Iesu wrth iddo fe siarad o'i ddisgyblion, yw bod un adeiladydd wedi cymryd ar amser ac wedi mynd i'r holl waith o gloddio cyn adeiladu i dŷ. Ac mewn oes cyn offer a chyfarpar modern i symud tywod a llaid, mi fydda'r gwaith yna wrth gwrs wedi goffod cael ei wneud â llaw, gyda'r offer eitha cyntefig. Mater, proses o falle o wythnosau, misoedd, yn gweithio o dan y ddeiar, clirio'r pridd, clirio'r tywod, cyn sicrhau bod sylfaen i'r tŷ, ac adeiladu ar y graig, cerrig, a fydde yn ei tro yn mynd i fyny at lefel y tywod. A'r tŷ yn cael ei adeiladu wedyn. A'r hyn oedd yn weledol, felly yn un tŷ yn sefyll ar yr hyn oedd yn anweledol. Gyda'r ddau dŷ, mi allwch chi dychmygu bod un adeiladydd wedi dweud bosib wrth i hunan, wel, mi allai wneud tŷ sy'n edrych yn union un fath ar tŷ drws nesaf. Ond fel ym mhob oes, mae adeiladwyr ambell waith yn torri corneli. Aeth y tebyg bod yr adeiladydd arall wedi torri corneli. Wedi codi tŷ ac oedd yn edrych ar un fath â tŷ i gymydog, ond heb fynd i'r afael ar gwaith o glirio y sylfaen. Shortcut, amoni, ond y ddau dŷ yn edrych yn debyg iawn. Ac ergyd pellach y ddameg yng ngeiriau Iesu yw bod natur y sylfaen yn holl bwysig pan mae yna stormydd yn dod, neu llifogydd yn dod. Ac yn ni cael y darlun naturiol yma o'r afon yn codi a'r storm yn bwrw un tŷ, y tŷ yna yn cael ei ddymchwel tra bod tŷ arall yn sefyll yn gadarn. Ac o hynny, y wers i ni yw bod ffydd yn rhywbeth sy'n galw am waith, dyfal barhad, clirio'r tir, sicrhau sylfaen. Ac i Gristnogion, mi all 2 berson edrych yr union un fath o'r tu allan fel y ddau dŷ yna. Ond mae'r gwahaniaeth yn ei cymeriad, neu'r gwahaniaeth yn ei ffydd, yn dod i'r golwg pan mae pethau'n mynd o chwith. Pan mae llefeiriant yn bwrw y person, os mynnwch chi, neu pan mae'r stormydd yn bwrw y bobl hynny. Ac yn y bywydau ni fel Cristnogion, mae natur yn ffydd ni yn cael ei brofi, nid pan mae'r haul allan a phob dim yn mynd yn iawn, ond pan mae stormydd yn taro. A'r stormydd yna yn gallu taro yn bywydau ni mewn cymaint o wahanol ffyrdd. A mae'r cwestiwn, odyn ni'n gallu sefyll yn gadarn, odyn ni'n gallu goroesi, odyn ffydd ni yn gallu goroesi a'n cario ni trwy'r stormydd yna. Odw e wedi cael ei adeiladu ar sylfaen sydd ddigon caled. Mae Pedr yn dweud yn ei epistol, ychwanegwch at eich ffydd, ychwanegwch at eich ffydd. Yn geiriau eraill, dysgwch mwy am eich ffydd. Rhowch mwy mewn i'ch addoliad. Rhowch mwy mewn i'ch astudiaeth o'ch ffydd. Ac wrth i ni addoli mewn tymor ag allan o dymor dros y blynyddoedd, beth i ni'n neud yw gosod sylfaen. Dyw Cristnogaeth ddim yn digwydd yn rhwydd fel yna. Dyw ein ffydd ni ddim yn ymddangos yn sydyn. Yn fwy aml na pheidio, bydd ffydd ni yn galw am waith adeiladu dros y blynyddoedd. Ac o bosib y sylfaen sydd wedi cael ei osod i lawer ohono ni yn blant, bobl ifanc, neu'r sylfaen sydd wedi cael ei ychwanegu ato dros y blynyddoedd wrth i ni addoli. Mae'r sylfaen yna yn cael ei brofi, ei destio, a gobeithio i fod e'n sefyll yn gadarn blynyddoedd wedyn. Does dim byd yn wast, os maen nhw'n chi, does dim byd sydd ddim o werth yn y blynyddoedd yna o wneud y gwaith caled. Achos mae Cristnogaeth yn ffydd sydd yn waith caled. A mae addoliad yn rhan o'n gwaith ni, gwaith y leos, gwaith pobl Dduw dros y canrifoedd, yw cynnig i Dduw addoliad, a mae hwnna yn waith caled. Y gweddio yn waith.
ddoli yn waith. Mae gyd yn rhan o'r dyletswydd yna, ni'n talu fel gwrogaeth yn Duw. A trwy'r cyfan, beth i ni'n neud yw gosod sylfaen. A'r sylfaen yna mae rhaid i bob un ohono ni glirio y pethau hynny sydd yn amharu ar ein perthynas â Duw a phobl eraill, wrth i ni geisio mynd lawr at wreiddiau dwfn a sylfaen cadarn ein ffydd. Un adeiladydd wedi cymryd y drafferth, y llall ddim. Un Cristion wedi gweithio gyda'i ffydd, wedi ychwanegu at ei ffydd, wedi dyfalbarhau gyda'i ffydd dros y blynyddoedd. Un arall ddim. Natur ffydd y ddau yn cael ei brofi, ond mae pethau'n mynd o chwith yng nghanol stormydd bywyd. Ansawdd ein ffydd, ansawdd y sylfaen. Cyn i wyddio. Arglwydd ein Duw, rwy ti yng Nghrist yn gosod i ni sylfaen ar yr hwn a gallwn ni adeiladu. Adeiladu ar gyfer y dyfodol, ac adeiladu ar gyfer y tywydd garw. Cynorthwya ni trwy ein ffyddlondeb a'n dyfalbarhad, i ychwanegu at ein ffydd, i sicrhau bod sylfaeni ein bywyd yn sylfaeni sydd yn barhaus ac yn cynnig i ni ffydd sydd yn goroesi yng ngwyneb y tywydd garw. Gwyddiwn a diolchwn yn enw Crist. Amen. A'n hemyn nesaf bore yma, allan o gyneuon ffydd eto 842. Cofiwn am y dewr arloeswyr a fi'n tramwy yma gynt, gan agored ffordd i'r brenin i'w hyruso ar ei hynt. Cofiwn am y mynych frwydre dros ledeini teyrnas Crist. Cofiwn arwyr yn gyhoeddi gobaith i drueiniaid trist 842. Ac os ewch chi estyn at yr elfennau o fara a gwyn, a'r geiriau cyfarwydd a daw rhai o'r dwyrain a'r gorllewin ac o'r gogledd a'r de, a chymryd ei lle yn y wledd yn heyrnas Dduw. Hwn yw bwrdd yr arglwydd, yn agored i bawb sy'n caru Iesu yn ddidwyll ac yn ei broffesu ef yn arglwydd agoredwr. Mae'r arglwydd Iesu yn ein gwahodd i rannu yn ei wledd. Gewn ni atgoffa'n hunain o sefydlu swper ar arglwydd. Gadewch i ni wrando ar yr apostol Paul yn rhoi hanes cychwyn y sacrament hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chi. I'r arglwydd Iesu yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch fe torodd a dweud,
hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yn yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro rydwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, a rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Dwi'n ni felly hefelychu esiampl ein harglwydd mewn gair ac mewn gweithred. Y noson y daliwyd ef gan ei elynion, cymerodd Iesu bara. Ac wedi diolch i Dduw amdano fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Felly bwytawn y bara, bawb mewn cof amdano. Corff Crist, a'n cadwo yn y bywyd tragweddol. Yn yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan a dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Felly, y fôn y gwyn, bawb cof amdano. Gwaed Crist a'n cadwo yn y bywyd tragweddol. Iesu o'n Duw trig ar hawdd ddim. Iesu sy'n dwy'n ymaith yn pechodau, trig ar hawdd ddim. Iesu, iechawdwr y byd, rhoi ni dydang nefedd. Ac wrth fwrdd y cymun fe gofiwn am, bawb a mydawodd ar fuchedd hon yn ffydd ag ofn ei harglwydd. A bydded i'r ras yn harglwydd Iesu Grist, cariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, aros gyda ni wrth. Amen. A hemyn hola o bore yma, bara'r nefoedd arna ti a dygnawd yn borthwn ni. Bara gwir y bywyd yw, lluniaeth enaid, bara Duw. Beinydd nerther ni bob un, drwy ei fywyd ef ei hun, 665. Ewch mewn tangnefedd i wasanaethu'r arglwydd, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac ydrigo gyda chi yn wastad.